Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Абон рауагъдонтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой ӕхсӕнад зонынадӕй ӕмӕ химийӕ. Фӕлварӕны архайдтой ацы азы ӕмӕ фароны рауагъдонтӕ, уыимӕ ма Хуссар Ирыстоны ахуырдзаутӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фӕлварӕн лӕвӕрдтой 2731 адӕймаджы. Ӕппӕт пунктты дӕр ӕххӕстгонд цыдысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Фӕлварӕнты рӕстӕг санитарон домӕнтӕм здахынц уӕлдай ӕргом. Скъолайы кӕртӕй куы бахизай, уӕд дзы фенӕн ис мӕнӕ ахӕм нысӕнттӕ. Уый цӕмӕй рауагъдонтӕ кӕрӕдзимӕ дард лӕууой. Дарддӕр сын сбарынц сӕ буары тӕвд. Ӕрмӕст уый фӕстӕ бахизынц бӕстыхаймӕ. Уыимӕ ма скъоладзаутӕ хизынц сӕрмагонд иртасӕн рамкӕйы сӕрты. Йӕ сӕйраг нысан у рауагъдоны ӕд телефон ма бауадзын фӕлварӕнмӕ. Домӕн сӕххӕст кӕнгӕйӕ сывӕллӕттӕ аудиторимӕ бахизынц. Ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты дӕргъы рауагъдонтӕ фӕлвӕрдтой сӕ тыхтӕ ӕхсӕнад-зонынадӕй. Се хсӕн Сохъуырты Владислав дӕр. Каст фӕци хӕххон-металлургон техникумы дыккӕгӕм курс. Фӕлӕ ма йӕ фӕнды ӕндӕр дӕсныйад дӕр райсын. Ахуыргӕнджытӕ мын не ххуыс кодтой, мӕ мӕхӕдӕг цӕттӕ кодтон. Фӕнды мӕ финансовый институтмӕ бацӕуын ӕмӕ мӕ фӕлварӕнтӕ дзӕбӕх радтон. Математикӕ радтон, русский, география, ӕндӕр цы радтон. Мӕнӕ ма мын общество баззади. Ӕрвылаз рауагъдонтӕн сӕ фылдӕр хай фӕдӕтты ӕхсӕнад зонынад. Ӕппынкъаддӕр хъуамӕ райсой 42 баллы. Алы аудитори дӕр ис дыууӕ цӕстдарӕджы. Фӕлварӕн чи дӕтты, уыдонӕн ӕххуыс кӕнынц гӕххӕттытӕ ӕмбӕлгӕ хуызы бафыссын. Кӕд бирӕтӕм фыццаг фӕлварӕн нӕ уыди, уӕддӕр тыхстысты. Фӕлӕ сывӕллӕттыл сӕ зӕрдӕ дарынц сӕ ныййарджытӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ фӕуд кӕнынц иуӕндӕсӕм къласы фесты уже ӕмӕ райдыдтой сӕ фӕлварын предметон экзаментӕ ӕмӕ сӕ фӕндараст кӕнын хъӕуы, хуыссын кӕнын хъӕуы, фӕкӕсын сӕм хъӕуы, цӕй тыххӕй экзаментӕм цӕуой, тӕрсгӕ ма кӕной. Радтам ма дыууӕ экзамены, абон ӕртыккаг экзаменмӕ цӕуынмӕ. Ну, зонын ӕй, ратдзӕнис уый, йӕхицӕн дӕр ын фӕзӕгъын, ратдзынӕ, цӕг тыхсгӕ ма кӕ. Алы аудиторийы дӕр ис медицинон маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ, антисептиктӕ. Фӕлварӕн цы скъолаты дӕттынц, уым сарӕзтой сӕрмагонд пункттӕ дӕр. Бахъуаджы рӕстӕг дзы сывӕллӕттӕн медицинон ӕххуыс бакӕнынц. Кӕмӕн йӕ сӕр срисы, кӕмӕн йӕ давлени схизы, кӕмӕн фыр тӕссӕй гуыбыны сриссы, алцыдӕр дзы вӕййы. Мӕнӕ бон цы у, йын бакӕнӕм. Фӕстаг экзамен у иу сывӕллонӕн, даже дыууӕйӕн сӕ температура 37,7 схызти. Махӕнты сразу освобождаются. Фӕлварӕн куыд цӕуы, уымӕ кӕсынц ӕхсӕнадон ӕмӕ федералон цӕстдарджытӕ. Сӕ хӕс у уагхӕлдтӕ ма ӕруадзын. Ӕдӕппӕтӕй абон республикӕйы фӕлварӕн раттӕн уыд 18 пункты. Уыимӕ ма 11 пункты уыдысты, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн сӕ хӕдзӕртты. Ӕдӕппӕтӕй сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой 2371 адӕймаджы. Абон нӕ пункты фӕлварӕн дӕттынц куыд ацы аз, афтӕ фароны рауагъдонтӕ дӕр, стӕй Хуссар Ирыстоны ӕрцӕуӕг ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 100 адӕймаджы. Аудиториты дӕр кӕрӕдзимӕ метр ӕмӕ ӕрдӕгӕй хӕстӕгдӕр нӕ бадынц. Фӕлварӕн сарӕзтам ӕппӕт санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕн ис равзарыны бар, маскӕты бадой ӕви нӕ. Абон фӕлварӕны чи архайдта, уыдонӕн сӕ бон сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын уыдзӕн ӕртынӕм июлы онг. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады та кусы сӕрмагонд телефоны номыр иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны фарстаты фӕдыл. Хуасдзауты Алинӕ, Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.